Öksürük kronikleşir mi doktor hanım? Kronikleşebilir. Ama gerçekten özellikle bazen çocuğumda o kadar endişeleniyorum ki sürekli öksür. Hem boğazının tahriş olduğunu hissediyorum ya da bazen kendimde de yaşıyorum bunu. Geçmeyen öksürük diye bir şey var mı? Yoksa Vardır. bu halk arasındaki bir uydurduğumuz bir şey mi? Yok, geçmeyen öksürük vardır. Geçmeyen öksürük bir kronik bir iltihabın göstergesi olabilir. Alerjinin göstergesi olabilir. Erişkin yaşta daha kötü şeylerin de kanserin belirtisi olabilir. Reflünün belirtisi olabilir. Altta birçok sebep olabilir. Peki geçmeyen öksürük dediğimiz bu bir gün mü, 2 gün mü, 5 gün mü, ay mı? Neyi Geçmeyen öksürük, kronik öksürük dediğimiz zaman bir 3 aylık dilimi geçmesi lazım. Yani bir şeyin kronikleşmesi için, kronikleşiyor, müzminleşiyor demesi için o belirtinin 3 ayı geçmesi gerekiyor. 3 aydan sonra tehlike çanları çalıyor. Yani 3 aydan sonra o kadar da beklemek şey değil ama çocukta özellikle daha şeyse 3-4 günü geçen öksürüklerde mutlaka bir hekime başvurmakta fayda var. Çünkü hem çocuk öksürmeye bağlı solunum kasları biraz yorulmaya başlıyor. Hem de hastalığın iltihabi kontrolü açısından 3-4 günü geçiyorsa mutlaka bir hekime başvurmakta fayda var. Hekim geldiğinde kuru öksürükte boğazlarını mı kontrol ediyor önce? O bölgelerin hepsine bakmak lazım. Öksürük burun kaynaklı da olabilir. Sinüzitin şeyi de olabilir. Grip nezlede de olabilir. Boğaz enfeksiyonuna bağlı olabilir. Bir alerjinin şeyine bağlı olabilir. Burun etlerinden belli oluyor. Alerjik durumda burun etleri şişiyor. O bölge tıkanıyor. Tabii daha alt şeylerde akciğer kaynaklı olabilir. Ciğerlerin de dinlenmesi gerekir. Full olarak bu burundan akciğere kadar tüm alanlara bağlı olarak öksürük sebebi olabilir. O yüzden hani tüm o bölgelere ilgilendiren hekimlerin ayrı ayrı bakmaları gerekir. Çok teşekkür ederiz Ben efendim. teşekkür ederim. Sağ olun.